Өтөй хасардынын күнү көрөтчүлөр бит, биги бири-битин сеңерен көрөтчүлөр, бу хасырды биги сахалы матыптах таңас аяччыга таяна лига келен ылжытты тробут. Бу бүгүнгү тахарыбыдыгар биги сахалы матыптах таңас кайдах айыллан тигиллен тахсарын туһунан кепсех бит, ону таһынан таяна жаргын туһунан бирсех бит. Өтөй хасардынан таяна Тоинан оңрон истенен бем урхидан да курутун он валлана студенны барам-бараммын атын бем таңас диктеретим келемин сайлы келем барамын жа ампартын хосту ону улардан телеретен биле эбелегим эгеби доктора хим бир качествода үчүй булан үчүй батур тахтар болдар онутун улардан хаян бем олонно билбитим кибете диктен хажудук азын урады көстүлө хаджан сапабиттен се онтон булаган оттон үрөхпин битерен барамын бем идебинен үрөлий кирбитим аха юрист үрөгүн битерен барамын МВДга үрөлий кирбитим аха идебинен онну булагана тоже били айыр тутар жогор көрөтөк умнулан да үле быхыгар оттон үле быхыгар уже сатистагымди аха келген таксан оголунан аха тон хин тоха пенсияга бөлүлөбүдүм да майор в отставке оголуну үлөлөн барамын битен барамын хаябытым ары биде дойдубар тагыстым онну баллагана Бли дайдвар тахсан барамын 40 жевтигер эвэ тахамыт онно хомуя будет. Огорда гана амалар бит протоколлар, онна ара көрбүдүм. Огорда гана агыр уйбун булдум, онно валлагына тох. Бэм улан эскис руйда аппын, онно бу солкоттон, бу тохтан ара ден. Ден сурый буккан эсэ. Буккан ачаларга 5-6 син класс болом раскыта. Онны карам барамын бли ханан келлим. Ого эрда гана ага. Баганам оказывается манык это дуянди аха бли ки онны булгана бастыкы оогунан походолорун ологунан аха онтон онно иде бу как раз бли ки оотурян олор кемгер самай бли ускер кеме да время замедляться бейне истер ихленер кем онны булгана ол кемге ки бетин баганатын бли чопчу талан септин хайын сеп онун тубарларга мен көбөлөйм эле. Аха. Вот, ондон болгону жа бике тирэбит ол эжибер аны тиен барам мен ол кепсеатим, аны гурубун болдум, мен бу мандын жарытын экпин, багырыкпын, багырыр экпин. Хатынын чеп була деген да, аны булгана кине мех болгана сүбөлөтө. Биги бу чуталлар үчөй багайы Мандык костюм кетех бидим багарабыт. Үчөй багайы мандык быгылах, ол быгыгар. Эмен аны мандык кырыкы сахылы мағонлах. Ерсеп холовра аны. Ол онны күтен улханык бияха соқ тир. Бәбіт біле онны манны бұлан тиктер әбіт хайыбыт. Но үшітен ханы качыстыны болбат тир. Вот, оны болғаны мен... Бұл бәм бағар күджік төрттерим тоқтары боллагаду деген колобура агам өттүнөн Семен Андреевич Нагородов сахалфовитин төрттебит мин тайым болар олун токон багар билери ду хайдак тосан бем аны кандара сахалы матыптах ону тогара он токобун карыскалыкпын багарар деп олин булагына өрбай токуйтабытым хайдак карыскалы хайыкпын багарабын деген мин таңастар бар бу колобура Онны болгана бу мене барыстой угор кайыкпын багарбадагым тоже тахабли бир сыйга сала бардагына холобура атын эми тохтак булар солталак булар булади аха бел сахалы руналары эген жөрөтөр жанары кетте бисибитим айталаспытым онны болгана бу историк этнограф кыз Александра Прокопьева эми тох Дәлбе хәңәрен көрәрдем. Кенә ул аса хаҗахтарны алып йөрәдер хәсә.
Онно боллагана ровно бу харсал булбутум. Булырга саха семегагер илелдер битлеп, мен тоо семе тоогар. Онно боллагана ол ону билбитим, били интерьерге хер тахна бу маннык да, ровно маннык оюлак моханна. Ол Александр Прокопьевга көрбитим, ол кенитте. Бу мабут уһнан жоба таксили кепсевите та холобра. Онно боллагана бу музейге боллагана холобра. Бу маннык турар. Бу булыр сахалар бу маннык илинелдер эбит. Саму семя бу маннык илинелдер эбит. Эжекте көрүктөрдө, хайастарда. Ата көрүктөрдө, хайастарда. Те холобра бу музейге бу маннык бу турар. Бу ровно. Ровно бу маннык ыламын мен арай. Билер басырдырдакпын. Манна, анна уллагана кине хатты мехамандык надо идет. Мехамандык үрүн кемистен орон да идет. Ама оңрон була ди мехараз мерин эскиген иттеде. Ол аны хаямын жар оңромун бевер бу оңтурамын кеттим амбастыкы учарыпта. Бу туралдар ди? Бу туралдар. Аха, бу крашенялар, бу барда үрүн кемис. Аха, мастарым бәде таптаян оңорбут үлелер. Аха. Тон мой сынага бул баккар өссө бу эриге кетидлер браслет катар бар эбитти. Аха, бу барда үрүн кемистен уну булагына кожаны. Бу муну холобура кихи оголор горолуттар гандагыны бәде дагыны кетен сөптен. Аха. Анамын оңотор бүдүмсе, как били эрки хеме кетен сөптен. Аха. Токуйта. Аха. Анда кас бирди семекке бу курдук тоо тохтар балдар ди. Баһарар суруктар. Баһарар суруктар балдар. Аха. Бу булганы жөһөгөй. Сахалар жөһөгөйтен төрөттөк бүтүндүтө били ат тоо ди. Онно булганы бу үстөкүнүк аны дигер үстөйдү. Хәп, ие куту борку салбан кут. Ген. Солтала. Аха. Онно булганы бәм холбура охыр дак бүтен жөһөгөй. Атыр хүдүбүн да хәбилүбүн абагам асемен окуп. Аттыры итерете. Оны біле кенеттен білбі қарыскалан, қаян, әбе қоғым барда ат болады. Аны хем бір біле, ондығы бар біле келе тұрауын. Әбет. Тарда тұрар әбет. Тарда тұрар. Өлген сөтеке тұх. Хем бір солтала қабет. Құттан ол күрдік бұл қаз бейді айбыт тәңіскар бұл керен тұрдаға де. Жәйгеген. Күрдік. Антан бұл тоқтарға керекпен бағарауын сәбеде бері нені меха кіп сәбеден де бұл сақалы тоқтары наға өйбін деген. Урбанеттары, сақалы матыттақ тоқтары сөбірейбін де. Убасты бұн ол тоғы дәхіне сахамастырда ол ұсталаннақтыр. Кендер оңыр бұттыры барыда олық наға кіргіпай болар. Оны болағына бәм бұл таңыстарым, бұл үрін көмістерім барытын бұл жоқызға көріккен ұрылыр. Истенемдер, потому что бәм дойдым ұты жұнын өйен. Оны қаян тұрамын болады, әрінен тұрамын. Қайыбын бұл қолыбыры меха даже бұл сертификат партия да, бу кумага, переработанная бумага да, нучилит таха, бу маннык севескей ойус кумагадын буланнар, винтажный бумага дин аттатывыт нучилы, бу маннык чуйбай саха пейпердарын ролар холовра. Бу кеннер холовра эми открыткалара, кеннерке хакасты унэвэ. Тут лоуд кумаханы тон экистын беренлер, бу маннык курдук кумахылыры оңырын тахаралы. Да, икестен берелін. На жөйде. Оны күрдік. Мен бұлағына ол қолыбыра малы тұттағын дәне қай керер болыға үксетін барда базовый веші кейі өркетер. Онына материаллар бұд, қачыстығынан болынлар кейі әдіргелі іс поколение берен сәпті. Сөйі тақына мен именно біле бұлыргы әбәлер біт таңыстыра барда олыс қачыстығын әдірді. Барда натуральный тоқтында. Олыбыра шерсть, лон. Бүтікі жүбі. Олыген ол оны сірдетен мен бәм әме нағайыр көрден. Ол оны тканинары бұлан. Бұлыргы оғыз мұнық майгыныр тоқтары қаямын ол оны моделламын оңырауын. Антын тоқтар керекпін барын. Дөе әлбіқ арас таңғы аян тағардығыны, тегеғыны, тіктерағыны. Білген тұн эфирға, көк экранға қартысқаларын барықтыра. Оны кепсен ағылыққа де қартысқа көрір көміне. Мен бұлағына аң бастан сағылабытым
золотая коллекция дженсе бен булагана бархаты ол сөйлүбүн рут булагана саңаспар өжиттирилдек пенекинен ха мынык накрывай таңстардак булар мынык бархаты качыктак онун уже мынык чарас хоннок бархаттан онун ха кайминде келепишен накрывай дек көстерте бен огыл хас биле хана бар иче байты калан калбыт ага огыл береден билен хана так буна одой далбар хотуна бет жете барда биле сахалы тох наха жүгөй бэби истенерегене дэхэ онун буллагана бархаты буллагана Бастай коллекция бар ол нук тахар бүтүн кенеттен наа жондор хеңер биттире. Мин бэм бере бул жана мен бэм күлүк чындар эле каялар эмес. Ол бар хапым болгону өрбөкөр дебитим. Бу манна этергелди хуук Москваттан булунуп бутум. Бу манны 100% плотный бархат. Наа же манны көстөрсө. Ол нук коллекция мен разу бүтпүтө. Ага, онтон болгону экис коллекциям твидовай. Шерсть. Блин, Ральф Лорен ден дизайнерден алыс хеңеребин, кини убастыбин, кини бюллетенинде холобра, ол кини бюллетенин холобра биле нучулы тахап дахнабле алыс булади. Ол кини коллекциятан, кини, ол кини не хаямын видовай коллекциятан холобра бу бир жакет. Күрдөрек кади, көрөнчүлөр бидегер, бу таңас арагар кирдибит, онда билеген бидди-бидди көрдөрөн кепсен. Бу видовай, 100% шерсти, итальянской. Бүгүн размерда, ошон размердерин айдалар. Ходовой бит да. Ходовой. Бәті бұл мастан темектәк, бұл манна бұл әме үлін көмістен қарыс қалын елбетімді. Бұл олағына сақалы тоғы ден бұл біле маннық өттіге, хен маннық бұл хебіне көттірірді. Бұл олағына тұл бұл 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 идеяламын тук китабым. Бу тугу хагер көрдүм. Мас тимектере битти. Мас болду. Тимектере үксүтө мастан, онна кокостан. Это были натуральный. Она тохтин тукудам. Натуральный. Бу видовой коллекциядан бир солда калбыты. Ага. Онтон болгона костюмный, костюмный дер ба таксыбыттыра. Костюмный балаттан көрдүрүккө. Бу манны колобору юбкала. Тутунара юбкатын. Юбкала. Били историяны дәлбе изучайдыбын, мода историядында анны болланы били английский ателье. История туттан колобору бу хаямын, хэнгэрэммен бу манны били мужского кроя, да, нучылы таха, жилеттар таха уттара. Ха, шуйди. Бу мандаттан кайдах бар жүрелайн кәтек көп була. Бәйдин бирге қол бол, онна атын таңа күтті жүрелайн ди. Хоро білген офис кылағына, бәйм офис кылағы бекке өтінен. Олу сети, аны кей бюджакта хаджа ми хайда қара, оны қолабыра кей уже мынык жилет кетті, аны уже ола хатынны көстеріп бақырдың. Сөрі сөп бұллаға де, оны әдейтінен сылағынан дағаны. Олген оланық тұқ күйдамын. Найжы. Оланық амыр бұдым. Қолыбыра бұл, маңның қолыбыра атлас кенелі әхеген. Интерген әй бай де. Индейті атын материалтан, кенелді ұлланы маңның қарый чарас атластың дейтін да. Вискоза. Вискоза. Вискоза, да, русский покастер. Бо манна холовра тройка, бо манна бичак. Бо стилизация была она, бо сагатыгар холовра была. Эсиягер. Бо барта карен ардарга ананан тигилді бит. Барта үксіте карен ардарга ананан тигилін. Бо бастық браслеттарым. Әржанларға қолыбыра анамында. Әржанларға бағар тиеғым, тойды тақын әмегі етін әрелдір. Ота жа хағылағын, жа кәңеттенген, тұбу линейкаған дейхада, таңағын линейкадын төсі дағыны сайынлары тұруын бұлғады. Көрәтшілер бітер, ғана табын, бігі білген ағас эфирге өлелей тұрабыд. Бұтақсан тұрыр батсап нөмерге, бәйіғет индерегерге өт ұйтылырғы дұн ұйталан, бігі бері бітер күттіғын, ол күрдің бастығы ұйтылыр керелерсіп, ағын әйтінлерем таяна. Дарабы таяна, істенеғін до наға чүгі сақлы мағонна Мен бәбір істенебін, антақ болағына бұл бұрымыр болағына бәді үйріқтәк істенденінге
тиктеребит боллади тоже та хаджон кетаттанган эпетнестер он то кете барта крахабай болонада он качественный дик тигилди болонада эн оттон а материалын талыптан сагланын эскиһин а барта эген барта бен а бу маның багарабын дибин он кинер меха лекала оңорон берелдер онун уш тигелдер холобрада а так бевер боллана бу маның багарабын ден тиктебин кетебин онун маның уже бевер هن تربيت كلام كرب، أنا بليش شيء جهنا تحطنا وجه خيبة استنيع مر وجه زدني لامن أنكش خيبة تهرب. سب آ إكسيدي، إدي سهالي قرص قلر أطلان قلر تودين أي بتر أن قنتن لبتي دين. هخلي قرص قلر أطلان قلر، توجه تخنا ألوس إنتيهني يبت كمية دهوخ. بو منا بهيجي Бунгаладен пространство бар, бу манна үс, бу манна тигилдер бренд баллар, локальный бренд булади. Бунгала Вивакло, он бу Таяна Ли, үйен болан тұрауыд. Бу манна бағалыста проспект Ленина үс, дроп один, нөмерге кәләңет жыттан, премьер калан, онны чөбай чайды ақпыт, кофе лақпыт. Манна келенгет шубайдык пример калангы тылыхы. Это илэ харакатны көрөңгү, тудан хаба анди. Он икиттен ки хэ хэттага лулэ лейбит. Бүгін холобра э понедельник выходной. А так суббота баскагэнне мэлэ лейбит. Сэп, салгы. Ирган стройнай эрджанга тигер аярду. Тёрдан ақсыз беханыс размерга ырырар модельдер балларду сахалы мағоннақ тевиттер. Сахалы мағоннақ. Бехеге обсанан Тюрден ики размертан халан бюхон ики гелиден токуйдан. Ага, тиге бит, билигин булагана холобра бу манник платьялар халбуттара, бу жакет тарбаллар. Бу бен кетен турарым курдук, эми тюрден навасин размерда бу манник кофталар баллар. Манник стилизация. Бу манник микрофон бутон херене бит, хэп. Серий, онны булагана бу манник эсэ регланнах. Кихи били печакин анынан кетен чептэх. Туника курдук, оғын футболка де? Оғын футболка, платье да курдук кихи кетен шеп. Оны бұл маңдык сияғыгар холобыра стилизацияламын. Ток уйда аудым, оны біле бары бұл как раз сасыдың итиенер дағады. Футболканы бары кедербітін аға өлюбет. Оныттан тоғылкытта тәңе. Денда оны маңдык нағайшы рубашкалар балыр. Бұл стилизацияда бұл отой база болы. Бұл маңдык сияғыгар. Сиягер стилизациялар бұлар қағалар кендерін көрдікті. Олы бұл бұл маңдың білген ікі көріңе ордан тұра. Бұл болағана бірі бұл дисколза штапель бұл болаға дей. Бұл бірі ола лен 100%-тай. Кемақтара қолава кокос. Бұл күнде күрәтші біт бұл ғұрый бұд. Бұл ұсқалары көрдері құтты ден ұты бұл дейбетеге тұтан тұрабы. Тұттамынна бұнғалаға кәлінгет. Бәғет елі қарақытынан көріңгіт. Талан кәмейден аталық қытын сөп бұллаға дейм. Нөмірдерін бағалысты ұты құтты ден ғұрый бұдтар. Бағалысты режиссер бұтын көрдері Дара боларуын таяны тек біт таңыстырын наға сәңәрдім. Материалдара наға чүгейдер материалдаргар кәнеке ары керек бітте, көпсек бітәп, көрәйтшілер бітегер. Наға чүгей моделлер, сағалы стилдер, таңыстыр сыналара премьерна қасты болары ден айып біттар. Ота арас бұллаға дейм, анна таңыз араға бар. Осынан бұл жоқызғай көрі тұғығар ғамай білі қыры сынанан қаямын тұтан тұрауын сәп. Тауды тәқіна мен мастердір мүлілері, юлдердір мүлілері, көтін кәлері деп құртықта. Оның олағына тканерім ғанала қостыр. Атак, үкшеттің бұл қолабыра алта әпті тұхыншалақтыр, бұл қолабыра лен 100%-ный. Олы құшығай сыналақ Бұл маңын кәнені стилизациялақ, бәді мұны ғырлефнай көрдік. Күнде қаз бейді таңызғар, хақалы мұтыбы олық келдері рәбеккенде? Аты бұл бастықы тұқпар күрдік келдерім, онтын бұл стилизациялақ әделіне коллекция көрдік тақсы тұруға. Оны бұлағына ұжы әме біліңі
Аллах тоғынан әме олар елер әме керектірі қалуы болманып. Докторым костюмдерім күрдік. Но стилизация бұн хемгер тұта хаджағым не аныбын. Бұты үйіне хайда тұрағым болуға де, халқы үйде. Материалдарғар керек бәріп, бұремеға. Тұтаяна бәйді арас қораттырғы баран, тұтан қабан көрін материалдарғын бардың бәйін. Амастан бәйін барабын. Бәйін барамын көрдіңбін. Тоғы жатақына кейі болы телефоннан көрін де, интернетнен көрін. Хембер хатан чуди бахарбат. Ага, энге ало хатан болар, снембер холобра хачество тало хатан болар. Оно тим бема то холобра Москватан, бул бутам хоргота Москва кене, турецкай дар, бу турецкай костюмный дар балар. Бу холобра са энге коллекциям кете хан турар септе, бу барта лон 100%. Но лана бу манан чуба платилар болохтара, була костюмный дар, турецкий, полиэстер с вискозой, вискоза тэльбэх. Бу маннык әме офисіне тұққа. Бу болағына шерстеновид кайнер, итальянский. Барты итальянский, онына Турция. Дойтаға қачыстыва да чүгей. Бу маннык қалыбыра қалың хоғыз тұқтан чарас пальтолар болықтыра, нантан сас. Ол пальтоны болағына қалыбыра бейгей бұл састан ағылан сайын күхін әме кетек бұтын сөп. Дойтаға қайын әме білі хөрін кейелерге әме кенті көйда бұтым. Төз 300 зон болуға жи. Бұл олағаны ұжа сайынғы тоғым кетекен тұрар. Бұл нағашу емінің сайынғы платилар болуқтыра. Стилизациялаға, бұл 100%-ный. Тұтан көрді қолық кейі кредиер нағашу етік. Оны көрдік жи. Бұл олағаны атты бұл маннық именне бәйін маннық талабын тойтаға білі айылға жүгіс соғыста қалабыра үз дөйді бұд. Орты дөйді, өккүйіқ болады. Онтан үйе тұқпыт бұлғабы араңыздақ, да күміт, халамыд. Оны бор көппіт қолыры бұқара, серей, көгас. Ол барты күндік анал солталақ әбісте, бұғарылақ. Сақалар отын бекеге үз дөйді бұд тұқ өмірін үлесетімден үлкілікті бұйда бұд. Сөп, Таяна, нәл бақ күрі өтші бұд ұғыруй бұд, бұл бағалысты бір гәлер тұстарынан кәпсән, көрдірінден, қастағаны күрі өтші бұд ұғыруй бұд, бұнатын кәпсән ағылыққа. Бұл бәргені болағына мен жабақағы мәңгін атамын ауырды түпсі, бәм тұқы дәбітіп. Истәнең мәрі әппетен бұл мәнің жабақы күрдік бағара бұн, но әмен дағыны біле, наға ұрымны мәңгін аватын күрдікіне бәм әмелік тоғын әбілігін көзір еген үшілі тағыда. Ол оның қаямын қолбыра бұл әппетен оны үшіпәтік бүкірекі оңырын белбілдем еқа, истәнең үлбәтін болағы. Бұл маңның қалыбыра. Мені мек әтәбін да? Оның болы. Қалыры маңның күні қатынсы. Бұл маңның күнін тұттарын кәйе қысып, өчал ұролына жабақы болан қалыр. Әңі шөй бетті бұл мой күтін дағынысы бар, қарттан. Бұл құғақ бұтын ғамай білі. Олық тұңырбын өвілі өппіл. Қалың бай бет, өчөй бай. Ихе болы өте пленлай. Оны бұлағына бұл вискозалақ материал не сказывается, но чылы тахада форматы нен бартын тұтаға жар хачыстынан болын. Оны бұл хағалар біле май бөлін біле тұспа. Май бөлілдер, сестерін бөлілдер, да, тұқтырын. Ол оның тұқ құйдамын, оманның қалабыра тұқ оны бұл. Микрофонды тәрмелет, оманның күрі өтшілер бетігер күрдір өбет. Маңдық қыра жоғыз ұлындағын өттін мой күтін бөләңет, тұлттан, қарттан, қарыстан ағыт. Қарыстан ағыт. Қарыстан ағыт. Тұйыспай тұллақ, ұлбынбай халғына. Кәтен көр бүтін дұл? Кыстатым маңдық тұғынын. Кыстатым. Ата хембер үксеттің білім асынына неген көпішуына, әген әжәбетті бары, ол ген күхіндағыны кәте қойып, Оны бірай дәң көрілдір, әрге-әрге көрілдір дәуін. Бұл егер нәші өте бірдірләғі, үйке қос, бұл мантықата ең ұғын. Оны бұл әме үрін көмістен бұл маннық төкінік аңыттыр бұтым, евілдер бар. Біле әйігін ұтыры көрін тұрын біле қарыстыр күрдік күні да, адыржайды. Серкілі күрдік те. Алымық Бұл. Дара боларын, ден сөкірі өтшілер біт ұндырғы әлбәқ кейсің әрбет, әнжіріккін, қайызқығын, наға чүгей таңыстыр аян тағарар әдерекен күйсі біт, ден ғұрый бұттар. Әті бірге ғыныта түгі болары дейбіттер, адырғын бағалыста қатылы құтты дейбіттер, бірген өттін көйі қыраңы тұгар, Таяна ли бәйтен түліп өнің нөмірі тақсыға,
atan suryanğıt eriyanğıt bir sərin bihigi bugün bu hasırda Bungala Prospekt rayına üst drop 1 номер дах джитигер келемет ото мана таяна таңастарын манна уран турар жан сарге көрүйтүгер хэп карыскал атылынар доден өссө йыптар атылынар атыга бар сөп жо бугурдук бүгүнгү тахарыбыт олу синтирейне бола көрөчүлөр бит мандык кыз бар бит мандык жарыктагы битен биллелер сеңердилер никитин айыр жарыккар үлагар үрдүктөн үрдүк сидигилери багар онун бүгүнгү биребидер кыттыбды нигин эме мактал мактал күндө көрөчүлөр бит мандык тахарыбыт түмүктөнөр этенге салжын аныгыз бирилерге көрсөк кадири